Ai Taata ntukusiima habwokuba oli murungi hali itwe, otuhaire embabazi zawe, okaikiriza Yesu Kristo omwana wawe kwija kutujuna, kandi watufoora abaana bawe. Mukama ekiro kyatwizire kusaba nk'abaana bawe, ntusaba okuganyirwa Mukama w'abakama, oganyire ebyokusiisa byaitu nk'oku itwe tuganyira abatusiisira Mukama. Tuganyire Mukama wange ensobi ezitwakozere, obwarabaho ebintu byona ebirungi ebyali mu bwomezi bwaitu ebyahirwemu habw'ensobi ezitwakozere. Mukama ntusaba otuganyire, Mukama ntusaba otuganyire, otwogye n'esagama yawe, kandi ebirungi ebyo byatwihirweho bigaruke mu bwomezi bwaitu. Ganyira Mukama wange omwomezi, ganyira habw'okusiisa, ganyira Mukama habw'ebibi ebitukozere kunu tubimanyire baitu twahambiriza twabikora. Tuganyire Mukama wange, tuganyire hatugwire, tuganyire Mukama nambe turugira kumanya amananu gawe. Mukama ntusaba embabazi zawe ekiro kyati zoje obwomezi bwaitu. Leka esagama ya Yesu ekiro kyati eyoje obwomezi bwaitu. Leka embabazi zawe Mukama zigare ebishaka byona ebyalirwe enzige. Leka embabazi zawe Mukama zigare ebishaka byona ebyakadoima yalire. Leka embabazi zawe Mukama zigare ebishaka ebyamunyazuga byona yatire mu bwomezi bwaitu. Abamu tukaba tuyina ebirungi ebigenda mu maiso mu bwomezi bwaitu, baitu habw'ebibi byaitu Mukama ebirungi ebyo byaturugaho. Mukama abamu tukaba tuyina amaka, baitu habw'ebibi byaitu Mukama amaka gaturugaho. Ekiro kyatu tugirira embabazi ai Taata, ogare ebishaka habw'esagama yawe byona ebyatubuzireho. Ogare ebishaka habw'esagama yawe emirimo eyatubuzireho. Ogare ebishaka habw'esagama yawe business ezafiire. Ogare ebishaka habw'esagama yawe amaka n'obuswero bwafiire. Ogare ebishaka habw'esagama yawe obwomezi bwaitu obwalirwa omunyanzigwa. Mukama abaina obwomezi oburwaire, gara bishaka obwomezi bwabo mu ibara lya Yesu. Bakize kandi obafoole bashaka mu ibara lya Yesu. Emibiri yabo gibike musagama y'omwana gw'entaama. Ai Mukama nambere obwomezi bwaitu bwabulire, nambere obwomezi bwaitu bwasibirwe, ekiro kyati mburugayo habw'omurro mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu obura bwasibirwe mu maizi, ekiro kyati mburugayo habw'omurro mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu obura bwamizirwe enjoka, ekiro kyati enjoka neyokebwa omurro gwa Ruhanga, kandi obwomezi bwaitu nebutanako mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu nebutanako mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu nebutanako mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu obura bwasibirwe hamiti ya Sitani, hamiti y'ekibi eyekuramya abacwezi, ekiro kyati mu ibara lya Yesu. Obwomezi bwaitu obwo mbusumururwa muti ogwo, mbusumururwa kuruga muti ogwo n'omurro gwa Ruhanga, n'omurro gwa Ruhanga. Enjegere zona ezibaire zisibira obwomezi bwaitu hamiti enyakuramya abacwezi, ekiro kyati leka emiti eyokebwa omurro, eyokebwa omurro, eyokebwa omurro, eyokebwa omurro omu ibara lya Yesu. Mukama wange leka emiti eyeramya embandwa n'abacwezi, ekiro kyati eyokebwa omurro, eyokebwa omurro, eyokebwa omurro, kandi esimbukeyo hamizi yayo omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habw'okuba emihama yayo nerugayo mu itaka. Emiti egeya Sitani emihama yayo y'ekiro kyati ntugihayo mu ibara lya Yesu. Emihama yayo ntugihayo mu ibara lya Yesu. Emihama yayo ntugihayo mu ibara lya Yesu. Emihama yayo ntugihayo mu ibara lya Yesu. Emiti yona ya Sitani eyalemeseza okukorakorana kwaitu, emiti yona ya Sitani eyalemeseza obusinge bwaitu, emiti yona ya Sitani eyalemeseza sente zaitu, emiti yona ya Sitani eyalemeseza okujunwa kwaitu, ekiro kyati ntugihayo n'emihama yayo omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati omurro gwa Ruhanga ngugikurayo n'emihama yayo omu ibara lya Yesu. Webale Mukama bw'okutangatanga n'obwomezi bwaitu, webale Mukama bw'okuganyira ebyokusiisa byaitu, webale Mukama bw'okuba nimanya ng'ogarwire ebishaka obwomezi bwaitu. Tutujja kufa tuli bwomezi omu ibara lya Yesu. Tutujja kunakuhara tuli bagayigwa omu ibara lya Yesu. Tutujja enaku tejja kwijira obwomezi bwaitu habw'okuba tulina omuhimbo gwa Mukama mu bwomezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Webale habw'okuhurra esaala zaitu ai Taata, webale Mukama bw'okutugarukamu. Bino byona tusabire ntwikiriza nturaba mu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amina.